Er þú búinn að? Heyrið þið í mér það? Eitt, tveir, eitt, tveir, eitt, tveir, halló, halló, þrjú, tveir. Hanna afmæli í dag. Hanna afmæli í dag. Hanna afmæli í dag. Hann tutt og eins í dag. Hann tutt og eins í dag. Hann tutt og eins. Hann tutt og eins. Pappi minn kalla kóki sýpur. Hann með þeirna lokk og strýpur og að fara á ball. Hann að fara á ball. Er þetta betur á Facebook? Tommi er að taka vídeó. Ég ekki viss að Davíð vissi það. Jú. Segja fallegt við Davíð. Hamingju með afmælið. Þú sagt því ógæslega mikið. Já. Bye. Andrea, viðbjóður, jók. Hæ Davíð, og hamingju með afmælið. Það er ekki meira. Máttar, við skilur við. Hamingju afmælið Davíð. Hvað segja Davíð? Hvað segja við Davíð? Það er búið því ég sagt það. Hann afmæli í dag, veist það? Hann afmæli í dag, það er dag sem stendur. Hæ! Ég langt bara að segja að langa afmæli! Dátilega dili, að vera að taka það. Ég líka að það er að taka þér til á mig! Hvað er það gott? Hæ, passir þig ekki? Hvað er það gott? Já, skemmtið þér vel, hann mín. Hæ, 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 Þú mátt aldrei skreima að Hjördísi sem er á Íslandi að bíða og bíða og bíða eftir þér. Þú veist. En þú veist, gefðu eftir gaman að þú er ammæli í dag og við hugsum öll svo fallega til þín. Í dag og alla aðra daga. Ok, love you. Hvað er það? Hvernig hann í Bandaríku? Það ekki bara, drulli gaman? Já. Það mikið með afmælið þarna. Því að verða alveg 20 og eitthvað. Það alltaf, þú mistir þetta af flöskudagur. Það ekki að vera þetta annað flöskudagur. Næsta, ekki að finna það. Þá getur þú bara að djamma í Bandaríkanum. Ég segi bara, gangtu hættu gleðir. Nú skal ég vinna. Davíð! Sko, þá getur þú komið með þess nær. Davíð.
Ok, ok. Það er nýtt aftur Það er rosalega mikið inn í hjartanum sem að mér langar að segja en ég kem ekki alveg allir út af því að ég ógæðslega stressuð fyrir þess að kveðja hérna Nú ert þú orðinn 21 árs gamall klón og þú getur núna farið í spilavíti í Ameríkunni og reynda fullt af peningum og eitthvað og fengið drikki og farið að jamma og eitthvað svona Komdu heim.